Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Мускавра. Вӑл Раҫҫей промышленноҫ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Денис Мантуровпа тӗл пулчӗ. Калаҫу Чӑваш Енре инвестици проекчӗсене аталантарас пирки пычӗ. Юлашки хут Денис Мантуров Чӑваш Енре ҫулталӑк каялла кӑрлач уйӑхӗнче пулнӑ. Апат-ҫимӗҫ хатӗрлес ӗҫри техникӑна аталантарас пирки координаци канашӗн ларӑвне ирттернӗччӗ, предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑччӗ. Ун чухне Ҫеҫпӗл предприятире тӑрӑшакансем ҫӳп-ҫапа тирпейленӗшӗн налук тӳлессине пӑрахӑҫлама ыйтнӑ. Нумаях пулмасть промышленноҫ министерстви ҫак саккуна улшӑну кӗртнӗ. Халӗ республика Пуҫлӑхӗ ҫӗршыв промышленноҫ министрне ҫӗнӗ проектсем пирки каласа пачӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ӗнер кӑларнӑ хушупа килӗшӳллӗн регионсен ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстермелле. Михаил Игнатьев республика предприятийӗсен, федераци тата регион промышленноҫ аталанӑвӗн фончӗсен пулӑшӑвӗпе туллин усӑ курса ӗҫе ҫӗнӗ шая кӑлармалли пирки каларӗ. Ҫулла федераци министрне Ҫеҫпӗл тата Чӑвашторгтехника предприятийӗсене ҫӗнӗ производство линийӗсем хута яма чӗнчӗ вӑл.